Pynyoo ya phi wa dai kiad ki chini. Ka kiad kawa bang tam. 95 eh ka kiad chini, yow mai dih kiad ka bru. Kani tæ ka dukan kiad, 95 eh chi klong. Wa bang ha ka kiad ki. Lai chani ka Lal Bazar. Yow lai thied piat i. Wa nga u ni u ma Mokyndur. Ma Mokyndur. No le piat si skhan. Ya ka ya ni dai ne. Ni thied bam nga mo ra sa chnong tu tu piat. Tæ. Yow thied piat i ya tæ. Pan pan piat pan si. Kano? Piat. 50. Pait chini mule le u heh u heh, piat kop chingkom. Ktung psaiñ le da hai ki chini pia. Ka tung tap. Pau ni u sala arong so. Nem le heh ha dai nem ki chini. Kat u kwah phim doh de. Ni ka Miss Wai Bhoni hi ni. Katai ka kongker. Ka nong dai ja. Ja doh. Itu doh sier. And this man is high level. Kini pat tæ ki nong i kren Khasi, kren Pnar khyndiat khyndiat. Mynta em le ran yoh camera. Hello guys. Katæ pyrdi sngi. Welcome back to my channel. Katæ I am Malik Mao, like, you share and to be dem no vlog dem. Oh, da bon la ar li da pynmih. Tæ kani man ko ka day 3 em, oh, day 4 na em. Ini na la hin bag na. Ila hinu em nga bag ni. Ni ka day i ni. Ni ka 3 day, day 3. Ni ka day 3 wa em hini poh Gangtok. Wa lai attend i ya ka 8 North East Youth Festival. Ko organize da ki sports affair. Government of India. Tæ hini por yow lai. Sikkim. Directly India tæ wa sponsor ka tæ. Dap ni tæ yow phi mo yow to tai u paralok ka Miss u Manipur mo. Kalam to da hun. Yang cham yang na em bru. Tæ u hem ba ke yow lai pait program no, to da sdang ka program. Tæ da kot i ka wi ak chipri sini.